Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada hadirin sekalian. Hari ini saya Abzai Mizan akan membentangkan satu topik yang sangat menarik dan kaya dengan nilai budaya, yaitu kue penyaram. Kue ini bukan saja sejenis makanan tradisional tetapi juga lambang budaya yang telah diwarisi sejak turun-temurun, terutama dalam masyarakat di Borneo, Malaysia, Brunei, dan Indonesia. Latar belakang kue penyaram. Kue penyaram juga dikenali sebagai kue telinga keling atau kue UFO karena bentuknya yang unik, bulat dengan tepi yang rangup dan tengah yang lembut. Ia diperbuat daripada bahan asal seperti tepung beras, gula merah, dan santan yang memberikan rasa yang manis serta aroma yang menggoda. Kue ini amat populer di Sabah dan Sarawak dan sering dihidangkan dalam majelis-majelis penting seperti perkawinan, perayaan hari raya, dan hari gawai dan festival keamatan. Kue penyaram juga menjadi simbol budaya kepada masyarakat di sekitar Borneo. Kue penyaram bukan sekadar makanan tetapi mempunyai makna simbolik yang mendalam karena ia mencerminkan nilai-nilai masyarakat seperti kerjasama dan perpaduan. Proses penyediaannya sering dilakukan secara bergotong royong oleh keluarga dan masyarakat setempat. Tanda penghormatan. Kue ini sering diberikan kepada tetamu sebagai lambang keikhlasan dan keramahan tuan rumah. Sebagai pewaris tradisi, resepi dan cara membuat kue ini diwarisi dari generasi ke generasi bagi memastikan budaya tempatan terus terpelihara. Kue penyaram juga mempunyai beberapa peranan dalam komunikasi sosial. Antaranya ialah kue penyaram berfungsi sebagai alat komunikasi, bukan lisan. Dengan hanya melihat atau merasa kue ini, kita dapat memahami bahwa identiti budaya. Ia melambangkan warisan masyarakat Melayu Borneo yang kaya dengan nilai sejarah dan adat. Selain itu, ia juga menjadi simbol sebagai hubungan sosial. Dalam masyarakat tradisional, kue ini menjadi medium perbualan dan perkongsian cerita antara generasi tua dan muda. Pempromosian budaya. Kini, kue penyaram semakin dikenali melalui media sosial, festival makanan, dan pameran budaya yang dapat membantu generasi muda dan pelancong mengenali keunikan warisan ini. Kesimpulannya, sebagai penutup, kue penyaram bukan sekadar juada manis, tetapi juga lambang budaya, perpaduan, dan warisan masyarakat Melayu Borneo. Oleh itu, adalah penting untuk kita memelihara dan mempromosikan kue tradisional ini agar tidak dilupakan oleh generasi akan datang. Sekian saja pembentangan saya. Terima kasih atas perhatian Anda. Assalamualaikum dan selamat pagi. Sekarang saya akan membentang bahan dan cara penyediaan kue penyaram lah. Oke, bahan-bahan yang diperlukan dalam kue penyaram adalah 1 cawan gula merah, 1 bungkus tepung gandum, 1 cawan gula putih, 100 ml santan air secukupnya, 1 bungkus tepung beras, minyak masak dan rasa makanan lah jika berminat. Seterusnya ialah cara-cara penyediaan kue penyaram, yaitu yang pertama ialah sediakan bekas yang sesuai untuk membuat adonan, dan kemudian yang kedua ialah satukan tepung beras, tepung gandum, gula putih, dan santan, kemudian gaul hingga sebati. Yang ketiga ialah masak gula merah terlebih dahulu di atas dapur sehingga larut sepenuhnya, kemudian sejukkan sebentar. Selepas itu masukkan ke dalam adonan tadi lah dan gaul hingga sebati lah. Terus itu masukkan air sedikit demi sedikit dalam adonan, kemudian gaul hingga sebati yang sehingga tiada ketul-ketulan lah di dalam adonan tersebut. Kemudian pastikan adonan tidak terlalu cair. Yang kelima ialah jika mau hasil kue itu lebih cantik, sediakan bancuan adonan pada waktu malam dan simpan adonan dalam peti sejuk lah. Ini tujuannya untuk memeram adonan itulah supaya dia lebih airy, orang bilang lebih dia ada
Semasa kita goreng nanti dia tekstur dia sendiri. Yang keenam, esoknya panaskan minyak masak ke dalam kuali dan sediakan bantuan adonan yang sedia untuk digoreng lah. Yang ketujuh, cara menggoreng kue penyaram ini ialah sendukkan adonan dengan menggunakan sendok bulat lah, dan tuangkan adonan ke dalam kuali perlahan-lahan. Biarkan adonan turun ke dalam minyak sehingga adonan itu membulat sendiri di dalam kuali, kemudian boleh terbalikkan. Yang kesembilan, bila kue sudah terlihat garing dan warnanya menjadi coklat gelap, boleh angkat dan toskan minyak dan sedia untuk dihidangkan. Tips-tips dia dalam menyediakan kue penyaram ini ialah apabila jika kue tidak mengembang semasa menggoreng, kita boleh tambahlah gula dalam 1 hingga 2 sudut makan dalam adonan dan golingan sebatik. Selain itu, bancuan juga jangan terlalu cair atau terlalu pekat, kalau tidak tekstur kue tidak akan menjadi lah. Dan yang ketiga, kalau mau kue nampak cantik, adonan harus disimpanlah semalaman. Sekian itu saja dari saya. Terima kasih. Setelah kita mengenali keunikan kue penyaram, mari kita selami tentang rasa dan teksturnya yang menjadikannya begitu istimewa. Di tengah kue ini lembut, namun bagian tepinya rangup. Rasa dan teksturnya yang luar biasa, memberikan pengalaman kulineri yang memikat, malah inovasi seperti perisa, pandan, durian, dan pisang menjadikan kue ini makin menarik kepada generasi muda. Namun rasa asli yang gula melaka tetap menjadi pilihan utama. Jika Anda coba kue penyaram dengan perisa durian, jika belum, Anda patut mencobanya. Hanya keistimewaan yang menjadikan kue penyaram ini menarik, tapi ia juga menyimpan daya yang sangat mendalam. Kita lihat bagaimana kue ini memiliki peranan penting dalam tradisi masyarakat Sabah. Penyaram bukan sekedar makanan tradisi, ia menjadi lambang perpaduan masyarakat di Sabah. Kue ini sering dihidangkan semasa pesta keamatan, kenduri, dan majlis perkawinan. Menariknya, penyediaannya melibatkan aktiviti gotong royong yang mengeratkan hubungan kekeluargaan. Kue ini juga mengajarkan si muda tentang nilai-nilai tradisional dan seterusnya menjadikannya sebagai warisan budaya yang amat berharga. Dengan kejayaan kue penyaram dalam ekonomi tempatan, telah memahami bagaimana kue penyaram mencerminkan budaya dan tradisi. Kini mari kita lihat bagaimana ia memberikan impak kepada ekonomi dan pengusaha kecil. Penyaram memberikan sumber pendapatan ekonomi kepada ramai pengusaha kecil, terutamanya di kawasan luar bandar dengan kos penghasilan yang rendah dan permintaan yang tinggi. Kue ini menjadi produk yang menguntungkan, malah ia menarik minat pelancong luar ingin mencoba makanan tradisional, menjadikannya aset pelancongan yang berpotensi besar. Sebagai contoh, semasa pesta keamatan, permintaan kue penyaram meningkat mendadak, menjadikan ia peluang besar untuk para pengusaha kecil meningkatkan pendapatan mereka. Dengan kejayaan kue penyaram dalam ekonomi tempatan, kita tidak boleh mengabaikan potensi besarnya untuk dikenali di peringkat antara bangsa. Bagaimana? Mari kita lihat lebih lanjut. Kue penyaram juga berpotensi menembusi pasaran di peringkat antara bangsa. Dengan pembungkusan yang strategik, kue ini boleh dipromosikan di acara seperti World Food Expo. Selain itu, media sosial seperti Instagram dan TikTok juga boleh digunakan untuk mempromosikan kue ini kepada masyarakat global. Bayangkan, suatu hari kue penyaram menjadi ikon makanan Malaysia di peringkat antara bangsa. Bukankah itu sesuatu yang membanggakan? Selain peluang untuk kenali di luar negara, kue penyaram juga istimewa karena khasiatnya. Jadi, bagaimana kue ini boleh menjadi pilihan makanan yang lebih sehat? Jom kita terokai. Kue penyaram bukan sahaja enak, tetapi dia juga mempunyai nilai khasiatnya yang tersendiri. Dengan menggunakan bahan semula jadi seperti tepung beras yang kaya dengan serat, gula melaka yang menstabilkan paras gula, dan santan yang mengandung lemak serta antioksidan. Berbanding makanan ringan modern yang penuh bahan kimia, kue ini adalah pilihan yang lebih baik untuk kesehatan. Sebagai contoh, gula melaka mengandungi zat besi dan magnesium, jadinya lebih sehat berbanding gula putih biasa. Sebagai penutup, kue penyaram bukan sekedar makanan tradisional, ia melambangkan keunikan rasa, kekuatan budaya, potensi ekonomi, dan khasiat kesehatan. Kue ini adalah contoh bagaimana makanan tradisional boleh terus relevan dan dihargai di era modern. Secara kesimpulannya, kue penyaram merupakan makanan tradisional yang terkenal di Sabah, terutama
terutamanya bagi kaum Bajau dan kaum Brunei. Keenakan dan kelazatan yang datang daripada kuih penjaram itu sendiri telah menarik banyak minat dari masyarakat Sabah sendiri dan masyarakat yang datang daripada luar negara. Menu ataupun resepi dalam membuat kuih penjaram tersebut telah membuka peluang yang besar kepada masyarakat di Sabah, terutamanya bagi para ibu dalam membuat kuih penjaram dengan versi mereka sendiri. Ini disebabkan resepi dan menu untuk membuat kuih penjaram tersebut amatlah mudah. Oleh itu, para ibu boleh menjadikan kuih penjaram sebagai produk utama dalam urusan jual beli mereka. Hal ini dapat memberi manfaat dari segi pendapatan. Selain itu, inovasi dan pembaharuan yang dilakukan oleh orang ramai dalam membuat kuih penjaram sebagai versi mereka sendiri telah menjadikan kuih penjaram sebagai makanan yang paling laris dijual, terutamanya di pasar raya ataupun di pasar malam. Akhir sekali, kuih penjaram. Oleh itu, kuih penjaram sebagai makanan tradisional telah memberi manfaat yang besar, terutamanya bagi masyarakat di Sabah sendiri. Contohnya, pendapatan yang diperolehi hasil daripada penjualan kuih penjaram itu sendiri dapat menjana ekonomi keluarga. Selain itu, populariti makanan tradisional tersebut yang semakin meningkat telah menjadikan makanan tradisional iaitu kuih penjaram terkenal secara antarabangsa dan dikenali oleh ramai orang. Sekian, itu saja dari saya. Terima kasih. Mahu rasakan kuih tradisi, tapi takut mahal dan susah didapati, dan tidak tahu di mana harus mencari? Ini penyelesaiannya. Kuih penyaram rasa Sabahan. Harga murah dan mudah didapat. Aroma tradisi dapat dirasakan dalam setiap gigitan kuih penyaram. Dijamin puas hati dan diperkaya dengan bahan semula jadi. Dihasilkan mengikut cara tradisional dan masih dikekalkan sehingga sekarang. Dapatkan segera rasa tradisi dalam setiap gigitan kuih penyaram. Dapatkan segera di pasar raya berhampiran rumah Anda.